Zaj neej neeg los yog qhov xwm txheej kuv yuav piav tom ntej no mas kuj yog sau tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, muaj lub npe hu ua tias Ntsiag Thaus. Kuv kuj tsis paub hais tias kuv puas yuav hais koj lub npe meej los tsis meej, puas yog los tsis yog, thov zam lub txim rau qhov ntawd. Mas tus phooj ywg Hmoob Thoj no nws kuj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Xeeb no. Xeeb kuj yog tus uas tau ntsib qhov xwm txheej no raug rau nws kiag ntag. Lawv sawv daws kuj yog ib phaum me nyuam hluas kawm ntawv ua ke. Ces thaum Xeeb ntsib qhov xwm txheej no los lawm, ces nws thiaj li los mus tham qhia rau cov phooj ywg sawv daws kawm ntawv ua ke ntawd. Ces thaum tus phooj ywg Hmoob Thoj no nws hnov Xeeb tham luj loog li ntawd, nws thiaj li mus ua tib zoo nug Xeeb, ces Xeeb thiaj li piav ua tib zoo piav rau nws. Ces nws thiaj li sau tuaj rau kuv kom kuv pab muab piav rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem. Mas kuv kuj thov txim ntau rau tus phooj ywg no, kuv kuj tsis nyob rau nej sab teb chaws, tsis paub tej zej tej zos tej teb chaws ntawd zoo, ces kuv yuav tsis tham tej ntawd ntau, es kuv yuav tham ncaj nraim raws li qhov xwm txheej uas tau ntsib tau raug rau tus phooj ywg Xeeb ntawd xwb. Zaj no mas kuj yog ib zaj nyuam qhuav tshwm sim thaum xyoo 2006 ntawd xwb, thiab kuv ho tsis tau nug hais tias ua li tus phooj ywg Xeeb no muaj hnub nyoog li cas nyob rau lub sij hawm ntawd. Tab sis kuv ntseeg lawm hais tias yog hais tias nws twb tau luag mus zov nas ib leeg, mas nws yeej paub paub tab yeej muaj hnub nyoog lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Xeeb txawm muaj ib tug tij laug kwv tij, nkawd ob leeg nyiam nyiam mus zov nas. Nyob tsis deb ntawm lawv lub zos hla ib lub roob ntawd sab nraud, hla ib lub kwj ha mus lawm sab tid, ces qhov chaw ntawd muaj muaj nas txheeb nas ntsooj nas hooj twm kawg nkaus li. Ces nkawd ob leeg nyiam nyiam mus tua cov nas tid. Ces muaj ib hnub tav su dua ntawd ces nkawd ob kwv tij ntawd txawm sib yaum mus, hais tias kom mus txog tim chaw, ces tab tom yog lub caij uas nas yuav los noj txiv yuav mus nrhiav chaw pw, nkawd mus tua nas lub sij hawm ntawd thiaj li tau. Mas nyob rau sab teb chaws tid mas kuv yeej ntseeg lawm hais tias lawv cov laus lawv yeej tseem khaws tau tej qub riam phom thaum ub, tab sis mas ntshe tej nom tej tswv tsis pub lawv siv xwb. Ces Xeeb thiab Xeeb tus tij laug kwv tij nkawd kuj tsuas nqa ib leeg ib rab phom kej mus zov nas tua xwb, tua tej tsiaj me me xwb ces tsuas nqa phom kej xwb. Mas rab phom kej ntawd mas kuv tsis tau muab coj los saib kiag hais tias zoo li cas. Thaum lub sij hawm peb los mus txog rau Thaib teb lawm mam li pom Thaib siv xwb. Mas rab phom kuj yog lub txhab khaum phom ntev ntev ho yav kav hlau los kuj ntev ntev kawg li. Tua ib teg tas ces mam ntsaws mam txwv mam li muab lub kej nruab rau mam rov qab tua ib teg, ib yam nkaus li peb Hmoob cov laus thaud rab phom Hmoob thiab xwb. Ces thaum lub sij hawm nkawd ob kwv tij mus txog chaw, ces tus tij laug thiaj li hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj nyob twj ywm ntawm no zov no, es kuv ho mus zov ib nyuag tom ntej tod. Ces Xeeb saib ntsoov tus tij laug mus hla kiag ib yav cav dhia nrov pauj rau sab nraud ces mus mus ploj puag tod lawm. Ces Xeeb txawm xam ib ncig ntawd seb puas muaj chaw mus zaum, ces Xeeb rawm mus zaum rau ntawm ib lub pob zeb ces muab rab phom coj los kho kho, muab lub kej coj los nruab kom zoo zoo rau hauv, ib pliag pom nas tuaj ces cia li npaj tua lawm xwb. Ces Xeeb txawm sawv los mus ncig saib seb puas muaj tej qhov chaw twg uas nws yuav zaum nyob rau ntawd es ib ntsis nas tuaj thiaj li zoo tua. Ces ua cas tos nco ntawd xwb txawm sim hnov zoo nkaus li tsuj tog khaub dam nrov nkij nkuaj ho hnov tsuj tej nplooj lwg mas nrov tsis tsis tsuag tsuag los zoo nkaus li tib neeg los mus ntag. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab hu hais tias, Koj txav kev ntawm koj nawb! No ces Xeeb mloog lub suab ntawd mas yog kiag Xeeb ib tug phooj ywg lub npe hu ua Leej no ntag. Ces Xeeb txawm tig mus saib ua cas tsis pom leej twg li, tsuas pom ib tug npauj npaim ya dawb lawv liam los xwb. Ces Xeeb txawm saib zoo zoo no ua cas pom cov hav nplooj co co ho tshwm plaws ob tug me me luaj nkaus li cov me nyuam yaus uas muaj rau xya xyoo ntawd ntag. Ces ob niag ntawd txawm los ncaj rau ntawm lub pob zeb uas puag ta Xeeb zaum ntawd ces txawm los niag hnia lub pob zeb ntawd. Ces txawm hais ib nyuag lo hais tias, Ub, tsw tsw phom a. Tab sis mas hais tau tsis meej ces txawm hais tau lo niag hais tias, Ub, w w phom a. No xwb ces thaum Xeeb pom dheev ua cas txawv txawv tsis zoo li tib neeg ces Xeeb mas ntshai tsis ntshai ib ce tuag tag hos, tig xam qhov twg los yeej tsis muaj chaw nkaum li lauj. Thaum ob niag poj ntxoog ntawd los ze zog ces ub, ntshai heev li lauj, ua tsis tau li cas li lauj. Ces ho hmoov zoo thiab muaj ib yav niag tog ntoo lwj khoob lug nyob ntawm ib sab thiab lauj, ces Xeeb cia li nkag kiag mus zaum tib pob caws tes caws taw rau hauv ces yeej tsis nco qab ntshai, yeej tsis nco qab xav txog tias tsam lam muaj laus kib tshooj, lam muaj kab peb txig yeeb lossis lam muaj tej kab muaj taug nyob rau hauv li. Ces hnov ob niag poj ntxoog mas hnia ntshawv ntshis los li ces ub, Xeeb mas ntshai heev ub, xav twj ywm hais tias zaum no ces ntshe tuag li lauj kuv os. Ces ua cas ob niag poj ntxoog ntawd txawm los ti nkaus ntawm Xeeb tshuav kiag li ib dag no xwb ces ub, Xeeb tig loo mus saib tseeb tseeb no ua cas tus txiv mas lub hauv nrob txho paug xwb ho tsis hnav dab tsi li ntag. Ho tus niam mas hnav ib daim tiab dawb hnav ib daim sev ho plaub hau mas ntev ntev lub ntsej muag me me ib yam nkaus cov me nyuam yaus lub thiab ntag. Ces tus txiv ua ntej ho tus niam lawv qab. Ces Xeeb yeej saib zoo zoo saib meej meej mas ob niag mas tes taw nkhaus tas caws tas ib yam nkaus li luag tej laus hais tes taw poj ntxoog li ntag. Ces thaum los ti nkaus ntawm Xeeb ntawd ces tig kiag tuaj ntsia Xeeb nruj nruj tab sis mas cuag li tsis pom Xeeb li thiab. Xyov yog dab tim tswv teb chaws zoo es muab Xeeb roos lawm los, los xyov yog nyias dhau nyias kev nyias nrhiav nyias noj nyias haus es ib leeg tsis thab ib leeg li. Ces Xeeb mas ntshai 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 tuav plig rawv tshee nkuj nkaws li xwb ces ub tib pliag ntawd ces ob niag txawm dhau plaws lawm. Ces Xeeb thiaj li mam maj mam tawm rov qab los mus saib ces ob niag mus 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 nce rau saum yav cav uas puag ta niag tij laug nce dhau plaws sab tod dhia nrov pauj rau sab tod lawm. Ces thaum no ces Xeeb ces ntshai tsis ntshai lauj, ntshe ob niag ntawd ho yuav mus ua li cas rau niag tij laug tod thiab lauj. Ces Xeeb cia li tso ya rov qab los mus lawm mas tej pob zeb lub loj lub me tej yav cav yav loj yav me los Xeeb yeej tsis nco qab tias xyov dawm los tsis dawm li lauj. Xeeb khiav los mus tib pliag txog ntua puag tim kev no, ces Xeeb mam li muab lub raj uas yog lub hau khwb ntawm lub raj tshuaj phom ntawd thau coj los tshuab saib tus tij laug puas hnov, es kom tus tij laug rov qab los. Mas lawv cov laus thaud lossis peb cov uas tam sim no niaj hnub mus laij hav zoov mus plob hav zoov ntawd, mas lub sij hawm thaum lawv yuav los mus vaj mus tsev lawv sib hu sib nrhiav mas lawv yuav tsum tau xuav kauv, los yog siv tej raj ntawd coj los mus tshuab sib hu xwb, es kom yus cov neeg ho paub lawv los mus sib nrhiav tau. Yog hais tias koj siv koj lub suab los mus hu lawv no ces muaj muaj dab poj ntxoog, muaj muaj dab txeeg dab qus, lawv yuav txia ua koj cov neeg los mus nrhiav koj. Ces Xeeb thiaj li tshuab lub niag hau raj ntawd tshuab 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 hu hu tus tij laug ces ib ntsis tus tij laug thiaj li los. Ces tus tij laug hais rau Xeeb tias, Ua cas koj maj los ua luaj mas, lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas nas tab tom yuav tuaj noj txiv xwb na. Ces Xeeb ntshai dhau li ces Xeeb cia li tias, Ub, kav tsij mus xwb, ib ntsis kuv mam li qhia rau koj. Ces nkawd los twb tsis tau txog tom zos no ces Xeeb txawm qhia rau tus tij laug ntawd. Ces tus tij laug ntawd ces haj yam ntshai ces cia li hem Xeeb thiab cia li tso ya ua ntej ces ub yuv thaum no ces Xeeb haj yam ntshai ces khiav ua plhu tuag tag lawv qab ces khiav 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 los txog ntua tsev ces los quaj ib pluag rau cov laus ces ub cia li los tshee nkuj nkaws zoo li cia li yuav ua mob ces cov laus thiaj li mus saib yaig ces thiaj li hais tias ntshe Xeeb poob plig lawm. Ces ib ob hnub tom qab ntawd ces thiaj li txhij ob peb tus neeg sib ua luag mus coj Xeeb rov qab mus rau puag tim qhov qub chaw uas nkawd mus zov nas ntawd, thiaj li mus hu Xeeb plig puag tid ces mus hu hu plig txaus ces thiaj li rov qab los tsev lawm. Mas qhov xwm txheej no mas kuj yog ib qho muaj tseeb kawg nkaus nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev los no xwb. Mas nyob rau tej sab teb chaws li ntawd los yeej muaj tej yam uas peb tsis ntseeg hais tias yuav muaj li, tsuas hnov cov laus tham ua dab neeg hem me nyuam yaus xwb, mas yeej tsis txaus ntseeg. Tab sis zaj no kuj yog ib zaj nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab no xwb, yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li. Es vam thiab cia siab tias nej mloog tag sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus. Ua tsaug.